Molo so lam boras ndang adong be ro tinggal jagung i. Marbon ma sude hamu dison. Opat pelanggan, opat marbon. Eda-eda ni on. Ndang boi dohononmu nian laho tu porlak au. Lewat. Oh, sonari manjut de, si Robi pe mamain. Odang, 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 mainanku. Oh, ibe, ibe. Lewat. Lewat. Ah, jadi au do horon nangkaning son. Habis. Bilang habis. Ah, mau nangkaning langsung mulai ni. Ang belum masih balobas ni si aha, si Nana. Oh, ya. Nga tapi putar mo lambat-lambat. Halo. Habis sewa mama, hei. Molo so lam boras ndang adong be ro tinggal jagung i. Ya, Mang. Makana tibu ho dungo. Jagung i malompa. Bana mahia i do tabo leleng lompa salambok. Unang sai dok uang buku sonari. Lagi au pe lagi marutang di kode. Dokkon tu gurumi, tahun depan imu. Oh ya, Amang. Unang sai godak katong. Unang mambaen darah tinggi ho da. Apa ya kan? Ah, darah tinggi do baenon no, pamate ma i. Parjuji, parjuji, coba no parjuji. Makalan ni au i bengko. Anggo hon, hon, sati jabu. Silokku nama ho da. Unang pambaen emosi ho. Urus bapakmi. Saja no. Lewat. Lewat. Oh ya, Mang. Lewat dong. Lewat. Masuk. Masa ya mama, pamate, Mang. Makala jekko. Olang alai ho si suan, ho roho. Pamate, Mang. Ah. Larang udah ko. Mana na? Igo ko lagi. Gabe mata mancuci piring tongan. Masih, alani juji-juji belek-belek on. Aduh, isi cuci. Apa mancuci piring ndang boi. Diurus ma dirina. Apa siallangon na dong boi pikiri. Bo isi karamba. Karamba i sude do boi allangon di Tuhan. Nuntung monang adong alasanmu. Ngai kurang ini. Oke. Rungkad. Rungkad, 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 rungkad. Ai boha naeng omak ni si Nana on, na so ro naeng pikiran ni on, samulai na borngin sahat tu pagi on. Holan na berjuji. Na so iurus do naeng anakkonna. Alah. Ai songon na tabo do indahan on. Au anggo pe naeng perkode on. Bocil saya da baen indahan, murana i. Adi tabo baen. Nang kok baen cabe. Lok siakan iban on. So ro pikiran na bener marusak sebenarnya jalo indahan se. Kalau na berbete-bete nonton. Baen ma. Ah. Weh, Mak, daripada tutup tahe ni akon. Oh, tuh. Bayar. Nah, Mak, inanna, boha mulak ho, sipikiri ho do hara anakkonmu. Anggo ho, sai leleng ho, hape ulu ni manuk dibaen ho. Ai dia mau so jaga. Bah, enak. Ah, palak nasi. Marbon ma sude hamu dison. Opat pelanggan, opat marbon. 5.000 do kan? Anu satumpuk, 10.000. 5.000 do na i pangudokhon. Monang do nono. Ise do? Baen. Ai ise do sonari? Baen. Masih santai-santai. Hape na ibana do. Ya, aduh, nggak tarsung 3 tahun. Dari jam berapa ini? Eh, ba, ada mau bawa palang ini, Daun. Eh, Daun, buat sanggup kita anak kan ini. Eh, bener, ini malah nikahan kamu. Oh, ya, Bang. Tahun. Mana mau guys? Berarti tiap hari nggak bisa ngomong. Itu kan sama hepe. Eh, pahundul eda. Sekarang so hita do hurasa. Masih jongong-jongong sih. Apa sih itu rohana? Ate baru. Eh, si parang itu tiop. Ini dia, Bang, ya. Nga laho. Apa sih pamaja parang mi? Udah tadi kono munok kami kare eda. Ay, amang. Meno, Pak, do. Ah, baik kita, ho. Oke, oke. Laho deh, Bang. Eh, si pamaja parang mi. Parang mi, go. Jadi si pamaja. Aduh. Baby jolo ni, baby. Tadi kono munok ni, jolo. Ya, arum se manelpon ho. Eh, jebol buah, buah haram loro, haru dok ho. Eda nion. Ndang boi dohononmu nian laho tu porlak au. Ai, amang, anggo on dohot keis ma ho da ija muda. Bete ma ho. Mulak, mulak, bete ma, bete ma au mulak. Anggo ho. Sasalahku ma ho ija mu. Bete ma isi. Ai, amang. Ah, ha. No, to be on. Lanjut. Tapi nai mai. Eh, dah, oh. Ai, amang. Itu nama namonang. Eh, di perkode on. Perkode. Marutang jo dah. Coba mai. Ai, amang. Galak. Langganon. Ia, didok nama isi nan nai. Busik, memang na marutang, memang na marutang. Ndang adong lewat ari molo so marutang. Hamu, hamu na tolu, ndang mulak hamu? Apa emang jadi nang? Ah, marutang ma na tolu, tapan nok hamu, sude son. Sude ma modal hubenonmu. Ah, sinan na do marutang, hami suruhmu. Tobino. Sai ma annon da, nung sai kalak, nung sai aha. Nung sai saplat. Ngerti kalak do, nung sai kalak. Molo na monang do, monang do kan tadi lek kartu. Uka tu sabla sanjol ho, uka tu sabla tu tulang. Uka tu sabla tu tulang, hodak tadi dah honing. Ida tulang na kartuku. Alah. Aha i, oma-oma ko. Ah, molo so adong boras jagung i lompa. Ah, boto kalak i be, be sai boras dope inna. Leleng lompa tabori. Nang pola boras. Na jolo pe jagung do iallang. Anggo katom, i lompa. Adong ko jo tu gurumi, bulan depan. Molo so boi bulan depan, tahun depan. Nga kalaus, gari nga marutang di kode. Eh, gabe ho do mangatur, sikola ma ho na denggan. Papapi do nok. Nah, be selesai. Toho ma gabe talu kan? Alani telepon. Eh, talu. Ah, ho. Oh, nga masuk ni. Aga, ya, Mang. Toho ma alani telepon. Action. Ho do. Na i pe ilarang au, alai do tulang kena sama. Ndang martulang ho tu tulang. Oh, baik. Molo nung martelepon si Ningsih agak diaha tong. Dipatoru suara na i bariba. Oh. Suara ni si Ningsih ma annon. Oh, ya, Mang. Ya, adong muse manelpon ho. Tunggu dulu, masih menyusun kartu kami, kau pun repotan. Kadang sekon langsung diangkat mulai telepon.